ເລີນ ທ່ານສາທຸຊົນທັງຫຼາຍ ຄັບ ລືມບອກຈາກໄວ້ເນີ ຄ່ະ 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 ຄ່ະ. ຖ້າຜົມມາຕາມ ຜົມໄປຮ່ວມ ຖ້າຜົມມາເດີນກັນແລ້ວໄປ ໄດ້ ໄມ່ຕ້ອງຍື່ນ ດຽວຄ່ອຍໄປເຜົາ ເຜົາໄປສະພາທີ່ລູກ ແລ້ວໄປເສຍນະ ເສຍວັນນີ້ ວັນຈັນ ວັນເສົາ ວັນເສົາ ຄືກັນ ວັນເສົາຜົມວ່າງ ວັນເສົາຜົມວ່າງ ໃຫ້ຟັນ ໃຫ້ຟັນນີ້ ເດີນ ວັນງານໜ້າກະທາດ ວັນທີ 1 ເນາະ ໜ້າປານກະທາດ ທີ່ມັນລົມ ທີ່ມັນລົມໝົດເນາະ ທີ່ມັນກະທາດທັງ ມັນໃສ່ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປເນາະ ມັນເມົາ ມັນໃກ້ ໃກ້ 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 ເລີຍ ດຽວພວກນີ້ລົງ ລົງດອຍໄງ ລົດຂ້າງລ່າງຂຶ້ນມາຮັບ ລົງດອຍມັນມີບັນຫາ ວັນນີ້ເຮົາຈະໄປນີ້ນະ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattaya etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāḷamathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sattasopanāṃ paṭhamaṃ pubbajjaṃ samāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. ธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ เดี๋ยวให้มหาเถรจะมอบบุญด้วย บอกคุย บอกคุย บอกว่าคุย เราทำไมไม่ได้บอกนะ แบ่ง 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 ขึ้นหลังเข้ามา มาครับ เอาเรือไว้ลงมาดูก่อน มาแล้วเหรอ ครับ ดูพวกที่คนละชนิด เอาไว้มา อยู่ที่วิวอะ วิวเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้คือ อันนี้คือ ศาลาไหนนะครับ ใกล้ๆ จะเข้า ใกล้ๆ กับกุฏินะครับ ติดกับกุฏิศาลานี่นะ ขวามือครับ มันเกิดก็มันเกิด เจ็ดศาลาซ้ายมือนะ ใช่ ศาลาซ้ายมือนั่นตู้นึงอยู่ว่า คนเรียกว่า ครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ ā Ciramparinibbuttopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva supabhūjitaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena, vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena, yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamayāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Patipattipattidānāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe tatthānumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anekā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. devabhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitā, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Seṭṭho mahākāruṇiko muni ekāyanaṃ magganāmavenayānaṃ adesayi girigacittasaṭṭhānaṃ pettālaseva suddhikānaṃ paridevānaṃ atikkāmāya sabbaso dukkhānaṃ domanassānaṃ āṭaṅkamāya atītaṃ sevātikkāmāya nibbānassābhippattiyā satipaṭṭhānadhammena visuddhaṃ idha sāsane cittalesa visuddhaṃ taṃ maggantaṃ bhaṇāma se. Pañcasatā arahatā sammāsambuddhena ekāyanaṃ ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkāmāya dukkhadomanassānaṃ āṭaṅkamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Katañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati atthi kāyoti vā panassa satipaccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisiddho ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Katañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati atthi vedanāti vā panassa satipaccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Katañca bhikkhu citte cittānupassī viharati. Ye ca bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, atthi cittanti vā panassa satipaccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati. Katañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ye ca bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammāti vā panassa satipaccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya cattāro satipaṭṭhānāti ekāyano jātiddayaṃ maggaṃ pajānāti. Etena maggena tariṃsu pubbe tarisare ceva taranti yoganti. Atthi loke. Saccaṃ soyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Nubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena ca caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Buddho uttamaṃ dhammaṃ majjhakaṃ mahāsaṅghaṃ pāpūteti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho hontampi vatthuto ayamanñā viyogāva iti dukkhaṃ panāgato buddho dhammassā bodhittā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccetapadame vidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ jetaṃ lokasmiṃ ratanattayasaṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi hoti dukkhehi nibbuthe nibbānaṃ paramaṃ puññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaṇḍarāyā ca upassakā ca sabbasomāgatāti. Rattaṃ jayamānamemidaṃ ārogyena sukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbadhūnañca sampattayo sabbadā sukhitā bhavantu sabbāvantu jayamānarattaparinate ca rattañca rakkhantu jayamāraddhikā devatā jayamānarattaparihitamaṃ pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasādhānacetaso. Catuddhammaṃ dasabalaṃ karuṇādivāsaṃ sakalabbhājanamabhājanamaṅgalānaṃ saddānatena sattataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālabhujaṃ purāsiṃ dhīrantarūpamāditiṃ dhīradhammakāyaṃ bālaṃ katabhavabhayākarasatā anesu sugataṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatulāmalapañcacakkhuṃ loke kasāramacarāmaradhammasāraṃ loke kapadumaravindumahayapanduṃ loke kacarutilakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamappamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanam nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthaṃ cakkaṃ cittoruccaranaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittarakkhayakamekam takutamahāhutasaṃ paññāpadīpahattamohamahantagālaṃ lokatthacārupattālaṃ namāmi saddhammarājamapārājitadhammasenaṃ saddhammatejasahatthamarasukorasenaṃ Paṭighātāmanoharapiriputtaṃ sirasā namāmi. Yuttam sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamagilesavāhanehi byāmappabhākādipāsurārakkhaṇā brahmalokāsobhitātanu sirasā namāmi. Paññādivakkaraviniggahadesanā parisuddhasabbapāṇavatthakanantakāraṃ kāruññavārikāritarokātappaṃ dukkhakkhijarāvisāraṃ sirasā namāmi. Yo yaṃ sakkarameva pariggahitaṃ sattahi ñāṇakaruṇāhi mahāsamahalokassa dukkhamavathūya sukhapātāhi koṭiganaṭṭhamātula sirasā namāmi. Byāmappabhāvalāyajarusūlīnācāpaṃ uṇṇānūrāsirikarūsāravisuddhāraṃ dhammaṃ vuvutthijanitamiddhāsādhukaṃ sabbaññuvedhamānakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanapparanapparantapattaṃ aññaññasantaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ sabbaṃ sabbapāpataṃ saraṇaṃ saraṇaṃ sabbadukkhasāvaraṃ sirasā namāmi. Sukkadhammamittabhūtiṃ lokanāthaṃ namitvā uparamupajjitaṃ yaṃ tena tesu saccena virayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhāvipūlāsarīradhāravasino hontu me. Cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. bhūmi bhārape vajīkarasaṃ manabhiyā sabuddhamānikā aṭṭhasattisaṃ brahmacārine hoti abhijaññā viyyatthikā sabbesaṃ jayavāsinā supattānaṃ payojane ciraṃ bhūmi bhāraṃ seṭṭhaṃ anubandhagahitā hisampādeti kāraññāni mahākāruñña tejasā sippanīti vaṇṇuppāye satte ca anusāsati bahudīpi katammañca anukampati yoniso manodakārurakkhañña sabbadā buddhidāyinī bahupāte sikkhāpade pajjupāte vicakkhaṇādasopākāramattamādāyikā sukhasīlino piyo sotaṃ pati pagaṇhanti ca sabbadā ekānisā vayobhūtā dvena upāsikā guṇisā parijānantā te massa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññāna tejasā vijitarakkhāmātā sā dīghāyukā niramāyā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayādihi pāpaggahehi muccantu cirañjīvanto dayānaṃ siribuddhā visesato varādittiyā saddo ca paññāyanto niraṅkaranti. Dayānaṃ piyasattiyo mahātejānubhāvo ca bahusassa vicakkhaṇo taṇhaṃ kataññutā dāni buddhādiṭṭhi pagāravo dayāmanassasampanno sattakaraṇa kovido saṅghānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ rakkhaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkāri sabbaso mahārājassa aggehi anaggehi samāpito sarathavuddhi santāne anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasattaki vasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramendamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā rattābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ atthopāyaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upasampattu ṭhānaso pabotu sabbaso ticca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā vassantu sabbantarāyā mokkhāya devā rakkhantu naṃ sabbāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo Saṅgho me nātho, dhammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, dhammaṭṭhānadāyakā ca niko me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamahalungaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Kāyā vā asmiṃ devā candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhaparamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanāṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ dhārapetvā attacīvaraṃ yā